بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан каки чуриялъул фаризаял тӀадал жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана каки чуриялъул анкьго фаризаяб тӀадаб жо бугин абун. Нехеца тӀоцебесеб бицана ният гьаби бугин абун каки чурулев чияс, тӀоцебесеб фаризаяб тӀадаб жо каки чуриялъул ният бугин абун. Гьанже хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница: وثانيها غسل ظاهر وجهه لآية بسم الله الرحمن الرحيم فاغسلوا وجوهكم. КӀиабилеб каки чуриялъул анкьабго фаризаяб тӀадаб жоялдасан кӀиабилеб тӀадаб жо инсанас, каки чурулев чиясул загьираб гьумер чури бугила, гьумералъул загьир чури бугила. Мисалалъе босун, батӀин гурила. БатӀин щиб жойин абунани, гьумералъул, мисалалъе босун, кӀалги рагьун, килищалъун кӀал чурийин досде абуларо. Гьединго мегӀерал жанир килищ битӀун, мегӀер жанисан чурийин абуларо. Гьединго берал жанир килщаги ритӀун, гъодинан хьухьазабун, гъодинан берал чурийинги абуларила. Доб мегӀералда жанибги, кӀалалда жанибги, бералда жанибги нажасаб жо гьечӀонани, нажасаб жо бахун батанани, гьеб мехалъ досда тӀадаб буго доб чуриз. Гьединан кӀиабилеб фаризаяб каки чуриялъул тӀадаб жо бугила каки чурулев чияс жиндирго гьумералъул загьир чури. Щайинан абунани, аят букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб аяталъул магӀна нехеца прямой куцалдасан Къуръаналдасан гьабиларо, щайинан абунани, чанги чӀахӀи чагӀаца, вализабаз жедецагоцин тафсиралдасан гьабулеб букӀун бугин абун дида мугӀалимас бицунарагӀан. Гьелъ нехеца мадрасалда цӀалула Тафсирул Жалалайни абун, ункъабилеб, щуабилеб курсалда, гьанже кин бугеб гӀали дида лъаларо. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьеб аяталъул начало буго гьадинан: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم أي أردتم القيام إلى الصلاة وأنتم محدثون فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق أي معها كما بينته السنة. Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужее как базе рахъине бокьараб мехалъ, какде рахъине бокьараб мехалъила, нужги каки чури биххунги рукӀун ругеб хӀалалъ нужее какде рахъине бокьананила, ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца нужер гьумерал чурейила, гьумерал чурейила. Гьединго нужеца нужер квералги гъуждулги чурейила гӀункӀрукь бакӀалде щвезегӀан, гӀункӀрукь бакӀалде щвезегӀан абураб жоялъул тафсир баян гьабулеб буго гьеб Тафсирул Жалалайниялде. Ай, гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ, ай, гьаб гъиждузул кӀичӀвалеб бакӀалгун цадахъ чурейин абураб магӀна бугел аяталъул. Гьединан аварагасул суннаталъ, аварагасул хӀадисалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьеб баян гьабун бугел гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ чурейин абун. Гьеб аят полностью гьениб хъван гьечӀо, хутӀараб аят гъуждул чуриялъеги цинги масхӀ гьабиялъулги буго. Гьединго хӀатӀал чуриялъулги бицунеб аят буго. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وهو طولا ما بين منابت شعر رأسه غالبا. Нехеца абуна, загьирияб гьумер чури бугила каки чурулев чияс кӀиабилеб фаризаяб каки чуриялъул тӀадаб жолдасан. Гьанже гьеб гьумералъул гӀурхъи щибин абунани, халалъи халабун, бетӀералъул, каки чурулев чиясул бетӀералъул расал рижунеб бакӀалда гьоркьоб бугеб жо кколила гьеб. ТӀасан гьоркье халабунани тӀад, нодоялда тӀад рукӀуна нехер расал рижунеб бакӀал, расал рижунеб байбихьулеб бакӀал бетӀералдехун. Цинги гьагъал расал рижунеб бакӀал, гьелдаса бахъараб, وتحت منتهى لحييه بفتح اللام، وهو من الوجه دون ما تحته والشعر النابت على ما تحته. Нехеца абуна, доб бетӀералъул расал рижунеб бакӀалда гьоркьоб бугеб жо бугела халалъусе гьумер абураб жо. Нодоялда тӀадехун рукӀун расал бетӀералда жал рижун, гьагъаб бижунеб бакӀалъул, бижун бакӀалдасан гъоркьехун гьаб кӀиябго чанагъ инсанасул бетӀералъул скелеталъухъ балагьанхъа нехеда бихьулал гьоркье цари рижунеб, жинда тӀад бижунеб кӀиго чанагъалда рехер, гьагъаб кӀиябго чанагъ лъугӀун кколеб бакӀалде щвезегӀан бугеб, гьоркьоб бугеб жо кколела бетӀералъул халалъуда гьумер абураб жо. Гьеб бакӀал чуризе ккола каки чурулев чияс. لحييه абураб кколела кӀиябго чанагъ, гьагъа ламалда фатхӀаги абун, ай тӀад ла абун, аги лъун. Гьеб бугела гьумералдасан кколела гьеб. Ай, гьагъаб кӀиябго чанагъ, инсанасул цаби жинда тӀад рижун гьоркьияб кӀиябго гьагъаб чанагъ лъугӀун кколеб бакӀал гьумералдасан кколел. Ай гьаб подбородок абухъего, гьаб бакӀал, гьелдаса тӀаде хумуг бакӀал, гъоркье хумуг бакӀал гуроха. Гьеле гьеб бакӀалги гьумералдасан кколела, гьелда гъоркь бугеб жоги, гьагъа подбородокха, гьагъабги, ва нижер нехеца абул гьагъабги, гъолда тӀад рижара, гъора гъоркь рижара расалги мегежалъул гьебги гьумералдасан кколарел, гьебги гьумералдасан кколарел. Гьаб гьумералъул нехеда аскӀого вукӀун бичӀчӀизабун гуронани, гьадин бичӀчӀизе захӀмат букӀун гьелъ нехеца гьадинан цӀалун тела гьаб. Гьанже гьумер гӀеблъухъе хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وعرضا ما بين أذنيه». ГӀеблъухъе гьумер кинан кколебин абунани, кӀиябго гӀиналда гьоркьоб бугебщинаб жо бугел, гьаб гӀиналдаса гьаниб гӀиналда щвезан, цебесеб рахъал гьумералъул гьеб кинабго гьумералда жанибе унел. Гьеб буго тӀадаб жо гьумер чурулагун чуризе кколеб. Гьанже хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويجب غسل شعر الوجه من هدب وحاجب وشارب وعنفقة ولحية وهي ما نبت على الذقن وهو مجتمع اللحيين». Гьединго чуризе тӀадаб бугела гьумералда рижаралщинал расал, берзул тӀелха рукӀа гьеб, кӀиябго къенсер букӀа, михъдул рукӀа, гъоб гьоркьия кӀвайтӀалда тӀад бижараб раса рукӀайила гӀанфакъат жинда абулеб, нехеца мегежалдасан тӀаде хъумачӀараб жо инабул. Амма гӀарабаца гьаб гьоркьия кӀвайтӀалда тӀад бижараб рас мегежалъул гьеб гӀанфакъатин абулел, гьел расалги чуризе кколел. Гьединго гӀарабаца абула, цинги гьаб нихьо ай подбородокалда тӀад рижарал, гьагъаб мегеж абулела гъолда, гьеб бакӀалда абулеб буго гӀарабаца мегеж абун, гьебги нихьоялда тӀад жиб бижараб рас, гьелда мегежин жиб абулеб, гьебги гьумералдасан ккола, гьебги чуризе тӀадаб бугила. Гьеб нихьо абураб жо, ай подбородок жинда абулеб, гьеб кколела гъол кӀиябго нехеца абураб гьагъаб кӀиябго чанагъ гъоркьиял цаби жинда рижараб, гьеб чанагъ жиб гъоркьехун, гӀиндунисан гъоркьехун рачӀунеб мехалъ, тӀогьир щвараб мехалъ гъоб кӀиябго чанагъ цоцазда данделъула. Гьеб данделъулеб жоялда абулила нихьо абун, подбородок абун, гьебги гьумералдасан кколила. Ай, доб нихьоялда тӀад бижарал расал гьумералдасан кколила мегеж жинда абулеб. Гьединго гьумералдасан ккола وعذار وهو ما نبت على العظم المحاذي للأذن. Гьединго доб гьумералдасан кколела чуризе жиб кколеб. ГӀидар абураб жо, гӀидар абураб жо бугела жиб гӀиналда данде битӀун бижараб, ракьалда тӀад бижараб, нехеца мегежин абулалда доб мегеж бижине байбихьулеб мехалъ, тӀасанхун, дов гӀолохъанчиясул гъолдасан байбихьула. Гьеб бакӀал гьаб гӀиналда дандехун, гьумералдехун данде битӀараб цо ракьи гӀад жо букӀуна. Гьелеб гӀиналда данде битӀун бижараб, ракьалда тӀад бижараб расалда гӀидар абулела, нехеца общий куцалда мегежинда абулеб. Гьеле гьебги гьумералдасан ккола. Гьединго гьумералдасан ккола وعارض وهو ما انحط عنه إلى اللحية. Гьединго гӀарид абураб жоги гьумералдасан кколела. Гьеб щиб жойин абунани, доб нехеца абураб гӀидар, доб мегеж бижунев гӀолохъанав чиясда тӀасанхун гӀиналдасан жиб бижине байбихьулеб гӀинда данде битӀараб, ракьалда тӀад жиб бижун гьагъаб мегежалдасан гьагъаб, нехеца абулеб хажинда, амма гӀидар абулеб буго гӀарабац. Гьагъалдасан доба нихьоялде жиб гъоркьехун унел, рас гьаругела рижун унелха нехеца общий куцалда мегеж абул. Гьеле гьеб гӀаридги чуризе кколела, гьумералдасан гьеб кколела тӀадаб бугела. Мегежалдехун жиб унеб ай, нихьал тӀад бижараб, подбородокал тӀад бижараб мегежалде жиб бижун унеб жо кколела гӀарид абураб жо. Гьелебги гьумералдасан кколела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ومن الوجه حمرة الشفتين وموضع الغمم وهو ما نبت عليه الشعر من الجبهة». Гьединго гьумералдасан кколела гьаб кӀиябго кӀвайтӀалъул багӀархьи. Гьеб багӀархьиги чуризе ккола каки чурулев чияс кӀиябго кӀвайтӀалъул. Гьединго гьумералдасан ккола гъамамалъул бакӀал, гъамам щиб жойин абунани, жинда рас бижараб бакӀал кколел гьеб, нодоялдасан рас рижараб жо кколела жинда гъамам абураб жо, гьеб бакӀалги чуризе ккола, нодоялда тӀад расал рижун ратанани чиясул, гьебги чуризе кколела, гьебги гьумералдасан кколела. Хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «دون محل التحذيف على الأصح وهو ما نبت عليه الشعر الخفيف بين ابتداء العذار والنزعة». ТахӀзифалъул бакӀал гьумералдасан кколарел, тахӀзифалъул бакӀал гьумералдасан кколарел. КьучӀаб рагӀиялда бан, тахӀзифалъул бакӀал кин бичӀчӀилебин абунанани, гьеб ккола инсанас гьаб гӀиналъул бижараб бакӀалдасан лъунанани нодоялде, цо кун гӀадаб жо цӀан лъунанани нодоялде, гьагъаб кун цӀараб бакӀалдасан бетӀералъул расал, гьагъ уголалдасан гӀодорехун гьумералдехун рачӀарал гьагъал расалги гьеб гьумералдасан кколарел. Гьеб чуризе тӀадаб гьечӀо, амма чуризе цинги суннатаб бугин абун нехее хадус дарсида, иншалла, гьеб бачӀина. КьучӀаб рагӀиялда бан гьеб тахӀдифалъул бакӀал лагъаб гьумералдахун гӀиндунисан нодоялда кун цӀан ккунанани гьумералдахун жал рачӀа расалги, гьелде тахӀдиф абула, гьебги гьумералдасан кколарел. Гьеб бугила жинда дагьаб рас бижараб жо бугила гьеб тахӀдифалъул бакӀал, жинда дагьа рас гьарижараб жо ккола, доб нехеца абураб гӀидар, гӀиналда данде битӀараб ракьалда тӀад бижараб гьагъаб расал бижине байбихьулеб бакӀалда гьоркьоб бугеб жо кколела гьеб, гьединго назгӀат жинда абулеб жоялда гьоркьоб бугеб бакӀалда кколела гьеб, тахӀдифалъул бакӀал назгӀат ккола, инсанасул цебесеб цинги нодоялда букӀуна радингамун гургинган бачӀараб расалги жинда гьечӀеб, амма цебе гьоркьоб расал рукӀуна цебе бачӀараб. Гьагъа кӀиябго расал рижинчӀеб жоялда абула назгӀат абун. Расал жинда рижинчӀеб, гьадин гургинган бачӀараб гӀемерисезул доб букӀуна, цо-цояз букӀунаро. Гьеле гьеб назгӀаталдаги жинда абулеб расал рижинчӀеб, гьеб гӀидар абун гӀинал данде битӀун бугеб ракьал тӀад рижун расал байбихьизулеб бакӀал, тӀасан мисалалъе босун гьагъалда гьоркьобги, гьеле гьеб назгӀат абулеб бакӀалда гьоркьоб бугеб бакӀал угол кколела гьеб гьумералдахун жал нехеца кун лъураб мехалъ жал цинги гьумералдахун кколел расал, гьебги гьумералдасан кколарел. Гьединго Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ودون وتد الأذن والنزعتين وهما بياضان يكتنفان الناصية». Гьединго гьумералдасан кколарел гьаб кӀиябго гӀиналъул хьутӀ, ай хьутӀ абураб жо ккола гӀиналъул цебесеб рахъалда, ай гьумералъул рахъалдахун бугеб гьаб къватӀибе кӀанцӀараб цо гургинаб жо, гьеле гьебги гьумералдасан кколарел, гьебги чуризе тӀадаб гьечӀела. Гьединго кӀиябго назгӀат нехеца гьабсагӀат бицараб, цебесеб бетӀералда сорун лъугьараб жиб, цебесеб бетӀерал жиб кӀиябго сорун лъугьараб букӀунела тӀад рас бижинчӀо, амма гургингамун гьажиб бачӀараб. Гьоркьоб цинги рас жиб бижун букӀунеб цебехун жиб бачӀун. Гьелеб кӀиябго назгӀат абулела гьелде, гьелеб кӀиябгоги гьумералдасан кколарел, гьеб кӀиябгоги чуризе кколарел. Гьеб кӀиябго хъахӀлъи бугела, расал жинда тӀад гьечӀебха, гургингамун жиб бачӀунеб, жиб кӀиябго цебесеб бетӀералдахун сорун лъугьунеб, ай рагӀалдасан жиб сорараб гӀадин бачӀунеб. Гьединго гьумералдасан гьечӀо ин хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وموضع الصلع وهو ما بينهما إذا انحسر عنه الشعر», салагӀ абулеб бакӀалги гьумералдасан кколарел. Гьеб кколела цебесеб бетӀералдасан жиндасан рас тӀаса унеб, тӀаса хӀулулеб бакӀал кколела гъоб кӀиябго назгӀаталда жиб гьоркьоб бугеб, назгӀат абун нехеца гъоб цебесеб бетӀералда жиб сорун кӀиябго лъугьунеб хъахӀаб жо бугеб тӀаде жинда рас гьарижунареб. Гьелеб кӀиялдаго гьоркьоб жиб цебехун бачӀунеб, гьагъалда абулела салагӀ абун, жиндасан цинги расал цо-цоязул хӀулулеб. КӀиябго назгӀаталда расал тӀаде рижунареб хъахӀаб, гьаб гургинаб жоялда гьоркьосан жиб бачӀараб бакӀалда абулела салагӀ абун, гьеле гьебги гьумералдасан кколарин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, тӀасияб дарсида хутӀараб цӀализе, والحمد لله رب العالمين.